Deputada bankada CNRT, Cedelizia Faria dos Santos, rekomenda ba Parlamentu Nasionál atu toma atensaun ba karreta ne'ebé deputadu sira balun utiliza la ho regras, hodi rezulta asidente. Deputada Cedelizia levanta kestaun ne'e iha plenária Parlamentu Nasionál, tersa-feira ne'e. Nia husu atu Parlamentu Nasionál labele nonook de'it ba deputadu no deputada sira ne'ebé mak uza karreta la tuir regras, hodi rezulta karreta balun hetan asidente, depois ikus mai, sira simu fali karreta foun seluk. No nia rekomenda ba meza Parlamentu Nasionál tenke tau atensaun másimu, nune'e ba futuru membru deputadu sira bele uza patrimóniu Estadu ho disiplina tuir regras ne'ebé iha. Ha'u husu ba Konsellu de Administrasaun, Prezidente, favór ida, ita mós labele nonook de'it kona ho deputadu sira ne'ebé mak uza karreta la tuir regras, bá halo karreta asidente monu tiha, mai simu fali karreta seluk, bá hahalok sira-ne'e oinsá ba, Konsellu de Administrasaun nonook de'it ka? Di'ak liu ita haree hanesan sira-ne'e para evita ba oin ita uza karreta Parlamentu ne'e tuir regras. Labele lori karreta Parlamentu, ita-nia família mak uza tiha, bá karreta monu rahun tiha, ita simu tiha karreta foun ida mai uza, ita-nia karreta nia kilometrajen ne'e uitoan. Ha'u hanoin hahalok sira-ne'e Konsellu de Administrasaun, ami husu favór ida ba meza Parlamentu Nasionál atu tau atensaun ba sasán sira-ne'e, para evita ba oin karreta operasionál fó hotu ba deputadu mak uza. Agora ita-nia operasionál atu halo karreta, karreta la iha tanba saida? Karreta fó hotu fali ba deputadu sira ne'ebé mak uza la iha tuir responsabilidade. Favór ida Konsellu de Administrasaun no meza PP ne'e tau atensaun ba. Obrigada. Hatán ba preokupasaun ne'e, deputada bankada PLP, Maria Angelina Sarmento rekoñese, antes ne'e nia parte sujere ona ba Parlamentu Nasionál atu halo prosesu investigasaun ba karreta ne'ebé mak hetan dezastre, maibé la iha resposta to'o ohin loron. Nune'e nia sujere, presiza kria lei atu bele iha rigorozidade iha utilizasaun ba patrimóniu Estadu. Karreta nian, tanba uluk ha'u rasik husu Parlamentu antes kinta lejizlatura mandatu remata, ha'u husu loke investigasaun ba karreta ne'ebé mak hetan dezastre, mas nonook to'o agora. Foin daudaun tinan kotuk mós ha'u husu tan. Tenke apura faktus, tanba saida mak to'o akontese dezastre. Tenke iha faktus, se lae ita toman halo akuzasaun falsu sein bazeia ba faktus. Resesu ne'e ita atu halo duni kontaktu eleitorál. Ne'e mak ha'u sala tiha, ha'u uza fali karreta bá halo resesu, uza iha resesu durante resesu halo kontaktu eleitorál, hodi hetan tiha dezastre ne'e. Entaun tenke loke investigasaun, ha'u husu ona, ha'u husu beibeik. Mas kuandu apura faktus ona, bazeia ba faktus sira-ne'e, ita tenke kria regras atu bele iha rigorozidade iha utilizasaun patrimóniu Estadu sira-ne'e. Obrigada. Portantu, tuir informasaun ne'ebé Timor Post asesu, karreta ne'ebé hetan asidente ne'e mai husi deputada bankada PLP, Maria Angelina Sarmento ninian. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.